Tere! Täna me ootame, kuidas objekte saab kihiti üksteise peale panna. Mul on siin toodud üks näide, kus mul on üks foto, siis on mul üks diagramm ja tabel. Ja nagu te näete, see diagramm on kuidagi siin pildi taga ja samuti ka tabel, aga ma sooviksin, et nad oleksin siin eespool natukene nurka pidi pildi peal. Selle jaoks valin ma siit ülevalt arrange, aga loomulikult enne ma pean tegema objekti aktiivseks. Nii, klõpsen selle diagrammi peale, nüüd on ta aktiivne. Valin uuesti arrange ja annan käskluse bring to front. Nii, ja nüüd on see diagramm siin pildi peal. Sama ma saan teha ka tabeliga, teen ta aktiivseks, lähen jälle arrange ja bring to front. Niimoodi saab erinevaid objekte kihtidena üksteise peale asetada ja saata neid nii ettepoole kui tahapoole.